Le Barcelone pourrait bientôt enregistrer un renfort bien connu. Selon les médias catalans, Cancelo, latéral d'Al Hilal, serait sur le point de rejoindre le Barça sous la forme d'un prêt. Âgé de 31 ans, l'international portugais traverse une période compliquée en Arabie Saoudite. En froid avec son entraîneur Simone Inzaghi, Cancelo cherche une nouvelle stabilité sportive. Un retour en Catalogne semble donc logique, d'autant plus qu'il connaît déjà la maison. Cancelo avait porté le maillot blaugrana lors de la saison 2023-2024, où il avait laissé une bonne impression par sa qualité technique et sa polyvalence. Si le transfert se confirme, le Barça pourrait récupérer un joueur d'expérience, capable d'apporter immédiatement sur le côté droit comme à gauche.